Şu anda İstanbul'daki Özbeklerin ana olup boğazımı kesme takımı ana olduktan sonra boğazımı kesiyorlar. Böyle boğaz kesme hareketi yaptırıyorlar. Nermin diye oynattıkları kısa boylu kıza. Onu da Kadir'le takım yapıyorlar. O da Bombacı oranın semtinin orada oynadıkları bir oyun. Yani burada da enişteyle takım oldukları pandemi hastanesinde de tekrar ettiler. Ümit'i güvenlik görevlisi yaptıkları yeri. Süryani Çarı'nda da Belarus'taki hosteli, Belamorskaya değil, Erdoğan girdi şimdi, Erdoğan oyuncusu girdi. Belarus'taki hostelde kafa çarını açıp komple hosteli işte vücut yeri yaptılar. Bıçakla masaya vurma çarıda Sultanahmet'te oynadıkları bir oyun. Halveti bir kişi size bakarak karşınızda yan duruyor. Yani şöyle durarak bıçağı şöyle sizinle şöyle konuştuğu zaman İstanbul'da o iyi yan sisteminde karşınızdaki halveti öldürmüş oluyor ve enerji bedeniniz ölüyor. Yani bu Diyarbakır'da ile başlattıkları bir oyun var. Mecidiyeköy'de de onu başlattılar büyük bir ihtimal. 2007'de Tayyip Erdoğan için siyasete soktuklarında o çarı başlattılar diye tahmin ediyorum Mecidiyeköy'de. Burada da Diyarbakır'da ile oyunu eşitleyerek Novogryova'da Teatralna'da oyunu eşitleyerek Novogryova'daki Türk restoranına bağladılar. 2 restoran açtılar bir oyunu. Daha sonra bu şekilde halvetinizi öldürüyor karşınızdaki. Bu şekilde bıçağı çekiyor ve halvetinizi öldürüyor. Restoranda bunu yaptılar Samatya'da. Ondan beri kendi vücudumu toparlayamıyorum. Onda ya faslı ya şeyli birisi yaptı. Arap takımı kurdular onu yaptıktan sonra da. O enerji bedeninizi öldürüyor. Bu işte yaptıkları, öldürdükleri kişi de Ozan çıkıyor. Burada Ozan çıktı. İstanbul'da bir tane Kürt asıllı birisi çıktı. Sofi Derneği'nde de onu koydular. Ama bu sefer bilinçli olarak harcamak için koydular. Restorandaki Kala Kemal'in yaptığı oyundan sonra. Kala Kemal oyunda kendini baba olarak bağlatıyor. İşte daha önceden işte enerji adam oluyor ve daha sonra onu öldürdükten sonra baba olarak kalıyor oyunun içerisinde.